Tuni May kha ni 9, 2020, online cialpi Topa in hong makaih zawh a 15 veina tuni in ah Pasian thu tawh i lungsim khatvei no suahsak kik ding le Pasian thu holim khawm kik ding in ah hun pha hong pia Topa i Pasian minthanna khempeuh, vangliatna khempeuh tang ta hen. Pasian in thungennate hong dawng in ah, a diak in ah hiah ei Nashville a om zaw deuhte bang, maikal nipi khuavak ni, ni 11, May kha ni 11 ni in ah Phase 1 a cih uh ansai pawlkhatte ahi zongin ah, sum zuakna pawlkhatte, company pawlkhatte kihong kik ding cih i za a, hun beisa kha bangzah kha nih sung phial a kikhakcipte damdam in hong kihong kik ta in ah, a sawt lo in ah zong i biakinnte ah suak taktak le lungnuam takin ah Pasian i biak khop theih ding i lunggulh a, i lamen a Topa'n zong na a sem khin zo a, hong sem lai ding hi cin zong i gen ngam hi. A hoih tawntung, thu i nget ciangah hong dawng tawntung, hong za tawntung i Topa minthanna khatvei tang kik ta hen. Tuni takin ah i thulu dingin ah bang kiging ka hiam cih leh Topa ni, the day of the Lord. Topa ni cih bulphuh in ah i gen ding a, tuni takin bang teng khava ding i hi hiam cih leh, thu masa lamah Rapture le Revelation a kilamdanna tawm gen kiau in ah, tua khit tak ciang gimna lianpi nipi kal khat sung, Daniel nipi kal 70na a cinna kal khat sung panin a nunung zaw Armageddon galpi tua gen in ah, tua khit tak ciangin ah Jesu Khazih le ei a mi siangtho, pawlpi a mi siangthote, Gabriel-te ahi zongin ah Jesu in ah Olive mual a siksuk ding, tua bulphuh in ah thu i gen ding a, tua mun santakah a lamdang mahmah thu pawlkhat om in ah, den a Daniel nipi kal 70 a cinna a nunung zaw kum thum le lang pen ni 1260 hi in ah, Daniel a lian 12 a neu 11, 12 i sim tak ciangin ah, ni 1000 le ni 200 le ni 90, ni 1000 le ni 300 le ni 35, tuate om in ah, hih cin ngaihsun ni ci leng, second coming, Olive mual i siksuk tak ciangin ah ni 75 val lai hi. Tua interval kum tul manna a kipat ma deuh a, hih ni 75 sungah bang thu piang ding hiam cihte zong i ngaihsun ding a, tuuno mopawi cihte le nitak an nekkhopna, Jesu i nitak an nekkhopihna tuate zong gen ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah kum tul manna thu gen in ah Gog le Magog galpi zong i gen theih bang i gen ding a, tua khit tak ciangin ah van thak le lei thak ma deuh in ah tuu le keel khenna, a lian a kang tokhom mai-ah thu kikhen dingte ahi zongin, Khazih tokhom mai-a thu kikhenna, tuu le keel thukhennate zong tuni takin gen khawm ding hi hang. Tuate banah mailamah hong piang lai ding misite thawhkikna, tuate gen khawm in ah van thak le lei thak tawh tuni takin ah hunbi i gen a sagihna, a hunbi in ah i gen a sagihna, tua tawh tuni takin ah zo khawm ding hi hang cih tua thu masa hong gen nuam ing. Lai Siangtho simna dingin ah mun nih mun thum khawng i sim masa nuam a, Zekhariah a lian 14, a neu 1 pan a 9 sau sim deudau khat sim ding hi hang. Zekhariah a lian 14 a neu 1 panin ah 9, 10. Topa in na hong sep hun hong tung ding hi. Jerusalem khuapi kiluhgawp in note muh mahmah in a na lakte uh hawm ding uh hi. Jerusalem khuapi a sim dingin Topa in minam khempeuh kaikhawm ding hi. A khuapi kila-in a innte kiluhgawp in a numeite zong kibuangawp ding hi. Mi a langbang salin kipaipih ding a, a dangte ahih leh kipaikhiatpih lo ding hi. A neu 3-na. Tua ciangin Topa hong kuankhia ding a, a beisa hunah a sim ngei bangin hih minam dangte hong sim ding hi. Tua ciangin Jerusalem nisuahna lamah a om Olive mual tungah Topa a ding ding hi. Tua ciangin nisuahna lam pan nitumna lamah Olive mual phel nih suakin kitam ding a, a kikalah kuampi om ding hi. A mual kimkhat leilu lamah kikhin in, kimkhat leitaw lamah kikhin ding hi. Hinnom kuampi sung kibukcip ding a, Judah kumpi Uzziah hun lai-in zinlinna ah a kibukcip mah bang ding hi. Tua ciangin Topa ka Pasian hong pai ding a, ama misiangte khempeuh hong tonpih ding hi. A neu 6-na. Tua ni hong tun ciangin khuadam vuk kiat cihte om nawn lo ding a, khuamial hun cih zong om lo ding hi. Zan hun nangawnin sun khuavak bek om ding hi. Hih thu a pian ding hun Topa bekin a thei hi. A neu 8. Tua ni hong tun ciangin Jerusalem khua panin tuicim hong luangkhia ding a, kimkhat nisuahna lamah a om Si tuipi ah luang ding a, kimkhat nitumna lamah a om Mediterranean tuipi ah luang ding hi. Tua tui in kan hun cih nei loin luang tawntung ding hi. A neu 9. Tua ni ciangin Topa pen leitung khempeuh ah kumpi hi ding a, mi khempeuh in ama min khat bek thei-in a bia ding uh hi. A nihna Lai Siangtho dingin ah Sawltak a lian 1 a neu 11. Sawltak Lai Siangtho a lian 1 a neu 11. Jew mite le Gentile mi, sorry, a neu 2-na sim kha ing ei. A neu 10-na pan sim ni aw. Sawltak a lian 1 a neu 10-na pan. Tua bang Jesu a kilaktoh ciangin amaute in vantung lam en en in a om laitakun amaute kiangah puanpak a silh mi nih hong ding vat a, Galilee mite aw, bang hangin vantung lam enin ding niloh na hi uh hiam? Note kiang panin vantungah a kilato hih Jesu pen vantungah a paito na muh uh bang tektek mahin khatvei hong paisuk kik ding hi, a ci uh hi. A thumna mun Lai Siangtho Daniel a lian 12 a neu 1, 2-na sim nuam hang. Daniel a lian 12 a neu 1, 2. Tua ciangin saihadial puan a silh vantungmi in na mite a cing a lian vantungmi Michael hong kilang ding hi. Tua ciangin leitungah mihing a pianzawh a kipan a nasia penpen gimna hun hong tung ding hi. Tua hun a hong tun ciangin Pasian laibu sungah a min a kigelh na mite khempeuh kihonkhia ding hi. A sisa mi tampi nuntakna a ngah kik ding uh hi. Pawlkhatte nungta tawntung ding uh a, pawlkhatte in a tawntung zumna le minsiatna a ngah ding uh hi. Hih lai mun santakah Michael hong kilat tak ciangin ah gimna lianpi cikmah hun a tung ngei lo a tun hun hi ding hi. Tua ni tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah a sisa mi tampite nuntakna a ngah ding uh hi. Thawhkikna gen in ah, hih thawhkikna a genna ah pawlkhatte a nungta dingin ah tho ding a, pawlkhatte sihna a thuak dingin tho ding hi cih tang khat sungah a kigelh pen Mangmuhna Lai Siangtho a lian 20 a neu 4, 5, 6 i sim tak ciangin ah mi siangthote a tala ciaptehna zong om loin ngawngtanna tawh gupkhiatna a ngahte zong mi siangtho tampi tak, mi siangthote hong thoto in, tuate tawh Jesu in ah kum 1000 sung leitung uk ding a, a dangte khempeuh mah cik hong tho nai lo ding hi. Mangmuhna lian 20 a neu 11 pan 14 i sim tak ciangin ah Kum 1000 manna a bei khit tak ciangin ah misite hong thoto in amaute min nuntakna laibu sung ahi zongin a dang laibu sungah zong kigelh lo ahih manin ah thukhenna thuakin ah tawntung sihna a thuak ding hi ci. Mangmuhna sungah thawhkikna a gen tak ciangin ah mi siangthote thawhna le tua gupna a ngah lo mite thawhna pen kum 1000 kihal a, ahi zongin ah Daniel a lian 12 a neu 2na ah tang khat sungah kigen khawm hi. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh Lai Siangtho tang khat pen a tang refer ci-in ah a tang na hoih taka i et kik a, i ngaihsut kik kei leh tang khat bek tawh a khiatna a siang lo pawlkhat om hi cih pen gen nuam hi hang. Tua leh the day of the Lord, Topa ni a kici. Israel mite pen Kanaan gam a lut cil uh a kipan ahi zongin ah galte khut sungah omto, omto, omto in ah Solomon i kumpi sep sung lo buang nuamtakin ah a om hun uh tawm mahmah in ah galte in ah nopneh gige hi. Pasian thu, Pasian i thukham ahi zongin, thukham ahi papa Pasian tung mahmah khial uh ahih manin ah tamveipi tak Pasian i satna, danpiakna thuak uh hi. Tuni tan dongin ah suahtakna taktak, amau le amau biakpiakna piaktheihna ahi zongin, ngeina pawite ahi zongin ah amau i lunggulh bangin ah suahtakna nei lo in ah kahna bangpi ah, kahna bangpi a kici pen tua tak Jerusalem ah wall ci-in ah zuak ci mai ni maw, bangpi khat om in ah tua mun san takah amau a lu sing ngeungeu in ah thu ngen ni lo in ah, Topa aw, na ni bang hun ah hong tung ding hiam? Galte khut sung pan hong honkhia in, Messiah aw, hong pai in ci-in ah tuni dongin ah kap in ah thu ngen ni lo uh hi. Tua pen the day of the Lord, Topa hong pai ni tak ciang, Messiah hong pai ni tak ciangin ah galte khut sung pan hong honkhia ding a, tua Messiah kumpipa in suahtakna hong pia ding hi, ci amau upna ahih manin ah Topa ni hong tun ding pen ngaklah mahmah in ah thu ngen in ah tuni dong kap ni lo uh hi. Tua ahih manin ah Israel mite in ah thu masa ah rapture thu gen ning i cih mah bangin ah, hih rapture cih pen Israel-te i hunbi sungah a kigen kha lo, a kihilh kha lo thusim i cih tawntung mah bangin ah, tua pawlpi hun a kilak toh tak ciang, pawlpi hun hong bei tak ciangin ah, tua pawlpi mi siangthote a beina in Jesu pen meitung ciang hong paisukna cia kha bangin ah hong paina hi in ah, vangliatna tawh hong kumsuk nai lo in ah, mi siangthote laktohna om tak ciang Israel mite in ah, aw, Jesu pen kote Messiah ahi ve maw, ka kumpipa hong ahi ve maw, hong pai masak lai-in ah ka nial khak uh pen khial mahmah ung ci-in ah nakpi takin ah Jesu Messiah Honpa Gumpa san theihna mit, a kha mit hong kihong ding a, Jerusalem ah khanlawhna nasia takin ah tungin ah 144000te ciaptehna ngah ding ci-in ah zani khat vei ni tengin ah i gen hi. Tua ahih manin ah tua rapture a om toh tak ciang, laktohna pawlpi a kilaktoh tak ciangin ah Israel bisai hong kipan a, Daniel nipi kal 70 a cinna hong kipan in ah, vantungah ahih leh Michael le Satan pawlte, Satan le a pawlte kido in ah kum thum le lang sung sawt hi. Kum thum le lang sung a sawt khit tak ciang leitungah ahih leh bel Pasian hehna ciaptehna nam sagihte ahi zongin, pengkul ciaptehna nam sagihte ahi zongin ah kikhia in ah Pasian in ah haksatna leitungah tungsak ahi zongin ah galkap mangpa in ah Daniel a lian 7, sorry, Daniel a lian 9 a neu 27 na gen mah bangin ah, Israel mite tawh, leitung mite tawh kal khat sung thuciamna kip bawl ding hi, ci. Tua galkap mangpa pen anti Khazih zong hi pah hi. Tua hi in ah vantungah kidona, war in heaven a kici, vantungah Michael pawl le Satan pawl a kido kum thum le lang a cin khit tak ciang Satan guallel in ah leitungah hong tuaksuk a, leitungah kikhiasuk in ah leitung a tun tak ciang Satanic Trinity, Satan in ah leitungah nampi thum zang in ah nasia takin ah ama i vangliatna, Satan i vangliatna khempeuh Antikhazih tungah apin Antikhazih zangsak in ah politic, nainganzi, gam ki-ukna tawh one emperor, one king, economic ci-in ah sumzuak sumleina, sipuayi tawh kisai in ah ama thuneihna bek tawh sum kizuak thei kilei thei a, tua nambat ding in ah 666 i cih hong kizang ding a, tua khit tak ciang leitungah biakna khat bek hi ding i cih hih nam thumte tawh nasia takin ah na hong sem ding hi. Zanin zong a detail gen khin ciang in ah tam gen nawn lo ding hi hang. Zani i gen nai loh banah ka gen nop tuni bang hiam cih leh, hih Satan in ah vantung pan ah guallelhna ngah a leitungah hong tuksuk lian pan kipan in ah kum thum le lang a kumin, a kha in kha 40 le kha 2, a ni in ah ni 1260. Tua sung pen deih takin a vangliatna khempeuh tawh na sem in ah, a khial vantung mite dawite zang ziahziah in ah, kamsang zuaute ahi zongin ah na tampi tak piangsak in ah Israel mite a zaw deuh in ah, amau Jesu Messiah honpa gumpa sang thei in ah Israel mite in ah leitung kiu li a om mi khempeuhte, Israel mite kaikhup hun ahih manin deih takin ah tua Israel mite bawlsia ding a, ahi zongin Israel mite in ah ahih leh a ngawng uh a kitan zah phial dongin ah a paina khempeuh vuah haksatna a thuak phial zongin ah thuak ngam in ah nasia takin ah tua Antikhazih hong nial ding a, tua Antikhazih in ahih leh Jerusalem biakinnpi a, a siangtho pen mun a lipkhaphuai koih in ah biaknate khawlsakin nasia takin ah leitungah haksatna tungsak ding hi. Pasian hehna hai, vials, seven vials a kici, Pasian hehna hai nam sagihte zong kibuai in ah, tua nam sagihte bangte hiam cih leh, Mangmuhna a lian 16na i gensa mah bangin a meima tum kinak vei mahmah ding, tuipi sisan suak ding, tui sung ganhingte si ding, lui le gunte ah tui om lo in sisan bek om ding, meima le natna hangin mite in leipette ta ding, Armageddon galpi a ding kiginkholhna lianpi om ding, leipian zawh a nasia penpen zinlinna om ding, khuapite kicim ding, mual khempeuh le tuikulh khempeuh kikhinkhia ding, pong 100 a gik gialpite kia ding. Tua teng khempeuh pen Pasian hehna hai, leitung mi khempeuh tungah Pasian thu a khenna zong hi in ah, Israel mite a gawtna zong hi hi. Tua tak ciangin ah, tua hun tak ciangin ah Israel le American te kilawmtatna, a mahamei hihna uh hong kitattat dingah Israel a panpih gam khat beek om nawn lo in ah, leitung bup le leitung gam khempeuh le Israel hong kido dingah tua kidona pen bang kici hiam cih leh Armageddon galpi kici hi. Bang hangah Armageddon galpi kici hiam cih leh, Chiauhiat taihpuai lai mah bangin Jerusalem khua i a khung lamah zangkuam khat om a, tua pen Megidon kici in ah, Megidon zangkuam kici in ah, tua mun santak pen sakol leng 40 bang tawh nuamtakin kilutsuk thei in ah Syria lam panin. Tua tak ciangin ah Jordan lam panin zong kilut phei thei in, Sinai Peninsula kici, Egypt le Israel kikala Sinai mual zangkuam dungzui panin zong leilam kipai thei in ah, gal khempeuh, gam khempeuh hong kikaikhawmin Israel hong do ding hi. Tulaitak bang America ah Donald Trump in ah Israel pen hut cih takah hu phadeuh ahi ve. In America i politic paidan pen nidang bang lo ci ding hiam aw? Kumpite kinak langpan mahmah in ah, kumpi a thak hong dingpa in ah, tua kumpi luipa i nasep teng khempeuh gensia in ah, a luite nasep loh dandan hong sem uh hi. Hun khat ni tak ciangin ah hih tu laitaka President Donald Trump zong President hong hi suak het lo ding hi. Democratic ten zong kumpi hong sep hun hong om ngeingei ding hi, hun khat teitei ciang. Tua hun tak ciangin ah kumpipa i a langkhat ah ama sep loh peuhpeuh, ama thapiak lam ahih leh tha pia lo in ah, a thapiak loh lam ahih leh thapia cih bang dan in ah hong kalsuan ding pen a lauhuai mahmah dinmun tu laitaka i manawh ahi hi. Tua ahih manin ah hih tu laitakate thu pen i gen siang thei kei a, ahi zongin Lai Siangtho tungtawn in ah Armageddon galpi tak ciangin ah Israel le leitung bup khempeuh hong kido ding a, tua hun tak ciang nuclear war, tu laitakin ah Benjamin kumpipa in ah, Israel kumpipa in ah leitungah galvan America te mah bangin, Russia te mah bangin, Sente, Germany te mah bangin ah nuclear galvan ka nei uh hi. Israel langpangte uh za un, kong lau het kei uh hi. Ko zong ko a ciang tawh ka gam uh ka hu zo ding uh ci-in ah gen ngam hi. Ahi zong a hun a cin tak ciangin ah leitung khempeuh le Israel nakpi takin hong kido ding a, i Lai Siangtho simna om mah bangin ah Jerusalem ah, Jerusalem mite a lang bang phialsal in ah kiman in ah om ding hi. Israel mite nak thuak mahmah ding hi ci hi. Jesu in a genna Mate sungah tua ni ding pen a ni a kitomsak kei leh kuamah in thuak zo lo ding hi. Ahi zongin ama mite a ni kitomsak ding hi ci hi. Tua ahih manin ah Daniel nipi kal 70, kum thum le lang a nunung zong hong cing ta. Lai Siangtho pen Pasian a humopsa ahih mah bangin ah, ama gensa mah bangin tangtung ahih manin ah a hun cing ta in ah, ci-in vana thaman hawmna den ciang tu le keel hun ah gen ding ahih manin ah tua gen kei ni in, gen nai kei ni in ah. Vantung panin ah kum 7 sung vantungah bang teng hiam khat Jesu in vaihawmna, ama vaihawmna tawh kum 7 sung bang teng hiam khat kisem ding a, tua khit tak ciangin ah pawlpi hun a mi siangtho khempeuh tawh, Jesu tawh, a vantung mite tawh, Jesu in ah Olive mual sik taktak in ah hong paipih suk a, tua hong paipih suk tak ciang Lai Siangtho simna Zekhariah a lian 14 a neu 4, 5 na i sim mah bangin tua Olive mual pen phel nih kisuah in ah ci hi. Bang hanga tua zah donga Jesu in sik hiam cih leh a vangliatna khempeuh tawh hong pai in ah, lawmte na cih mah bang hong pai masak lai in bel kisimmawh in kithat gawp in hong pai kik ciang bel a hehsa in ah sansa gialsa in pai ding a cih zong hi mai lo dei a. Ni maitang ci. Mangmuhna lian 19na sungah ni sungah mi a tuang khat ka mu hi. Tua pen galdo ding hong pai a ci. Jesu pen ni maitang zah a, a vangliat, ama vangliatna khempeuh tawh hong tuaksuk in ah Olive mual hong sik tak ciang lei-a galpi a kido, nuclear war, Armageddon galpi, Israel le leitung khempeuh a kido tua galpi a nasia mahmah pen Jesu le ei a mi siangthote Olive mual siksuk i pai tak ciangin ah Israel-te gal a huh zong suak in ah, tua khit tak ciangin ah tua gal a vengsak ding le leitungah thu khen bek tham lo in ah, kum 1000 manna, kum 1000 a uk ding in ah Abrahamic covenant, David covenant a kici bang hiam cih leh Abraham tawh Pasian thuciamna a bawl, hih leitang luah in ah na suan le na khakte in ah nopsakna khempeuh ngah ding uh hi ci a, Abraham tungah kamciamna ahi zongin, David tungah Pasian a kamciam bang hiam cih leh na suan le na khak in hih leitang luah suak ding a, na kumpi gam in bei hun nei ngei lo ding hi. Kizom pai suak, kizom pai suak ding a cih pen hong tangtung suak ding ahih manin ah Jesu in ah hih leitung mahmah a uk ding le kumpi sem dingin ah Messiah ahihna tawh ahi zongin a kamciam khempeuh a tangtungsak dingin ah Olive mual kisiksuk ding hi. Kum thum le lang bei ta, kha 42 bei, ni 1260 bei ta. Mangmuhna a lian 19 sung teng hong tangtung ding hi ta ci ni. Tua pan a lamdang mahmah khat ah ka gen nop tuni takin bang hiam cih leh, Daniel a lian 12, a neu 11 pan 12 hong sim phot ning in ah. Daniel a lian 12, a neu 11 pan 12 na bang kigen hiam cih leh, amaute in nisim biakpiakna a khawlsak, a lipkhaphuaina a hong pian ciangin ni 1290, ni 1290 sung a sawt ding hi. Ni 1335 sung muanhuai takin a ngak zo kenkante in thupha a ngah ding uh hi. Nang Daniel na hih leh a tawp dong muanhuai takin om in, tua ciangin na si dinga, ahi zongin hun a bei ciangin thaman a sang dingin na hing kik ding hi, ci hi. Tua ahih manin ah Daniel a lian 9:27 ahi zongin, Mangmuhna a lian 7, Mangmuhna a lian 11, Mangmuhna a lian 14te ah ni 1260 ci-a, hih Daniel a lian 12, a neu 11, 12 na, ni 1290, tua khit tak ciangin ah ni 1335 a thuak zote a cih citciatna pen Daniel nipi kal 70 a cin khit tak ciangin ah ni 1290 tawh gen ni ci leng ni 30 a val om hi. A tawp dongin a thuak zo a cihna munah ni 1335 tawh i gawmtoh leuleu tak ciangin ah ni 45, 30 le 45 gawm leng ni 75, Second Coming of Christ panin ah ni 75 a val om hi. Bang hanga hih dan a val om hi ding hiam cih pen tawmcik khat genkhawm ding hi hang. Lai Siangtho tangpaizia limlimah hunbi khat le hunbi khat a kizop ding tak ciangin ah thakhat thu a kizop hun om ngei lo hi. Gentehna, Jesu si kivui thokikin om hi. A thawhkik khit tak ciangin ah ni 40 sung nungzuite kiang kilakin ah vaikhakna tuamtuam vaikhak hi. Vantungah kilato in ah pawlpi hun hong kipan pah ziau lo hi, Tapa hun khit tak ciang. Ni 10 ngak lai in ah, ni 10 khit tak ciang vantung panin ah Kha Siangtho hong kibuasuk in ah pawlpi hong ding a, Jesu si kivui thokik Tapa hun panin ah ci ni, Tapa hun mah, Tapa hun kici hiam cih leh, Johan a lian 6 a neu 40na ah, Tapa mu-in a umte in ah gupna a ngah ding hi, ci a. Zekhe in Tapa mu-in um ahih manin ah Jesu in nang le na innkuan sungah gupna hong tung zo hi ci-in ah direct in ah gupna pia pah hi. Bang hang? Zekhe in mu um. Tua mah bangin Jesu tawh kikhaikhawm migilopa in ah Jesu op tak ciangin ah Jesu in bang ci? Tuni in ah kei tawh Paradis ah na omkhawm hi, ci-in ah gupna pia hi. Bang hang? Tua mimawhpa in, migilopa in ah Jesu mu thei lai in ah, um thei lai a, a nih vua si tuak in ah tua ni mah in ah Paradis ah omkhawm uh hi. Tuate a kituiphum uh kul zenzen lo mate, va singlamteh tung pan tuaksuk a kituiphum ding kul zenzen lo. Bang hang? Tapa hun ah, Tapa mu-in a umte in gupna ngah ding ci ahih manin ah Tapa hun i cih pen singlamteh a sihna tawh hong bei hi. Singlamteh si kivui thokik in ah pawlpi hun a kipan pah hi a, kipan pah lo hi. Ni 50 sung kihalto lai hi. Pasian geelna hi inteh. Thuciam Lui le Thuciam Thak zong a kikal ah kum 400 sung kihal hi. Lamdang mahmah hi. Pasian nasepnate pen hunbi khat le hunbi khat pen kihal gige in ah, Israel mite sal ah tang in ah kum 400 le kum 30 a cin khit ciang Pasian honkhia pan hi. Tua tak ciangin ah a hotkhiat hang Kanaan gam tungsak pah lo in ah kum 40 sung sawtsak hi, siahnel gam sungah. Jesu pen Johan khutnuai tui kiphum in, A kituiphum khit ciang na a sem pah hia? Sem pah lo. Sun 40 le zan 40 sung thu ngen an tang phot in ah tua khit ciang nasep ding kipan hi. Hunbi khat le khat, Johan i hun le Jesu hun kikal ahi zongin ah, Jesu tapa hun le pawlpi hun ahi zongin ah, a kikal ah hunbi kihal om to gige hi. Tua mah bangin ah Jesu le mi siangthote in Olive mual i siksuk tak ciangin ah Daniel nipi kal 70 cing khin ta a, ahi zong Daniel a lian 12 a neu 11, 12 i sim tak ciangin ah ni 1200 le ni 90 sung ahi zongin, ni 1335 te i et to tak ciang ni 75 val lai ci ciat a, tua pen bang hiam cih leh hih second coming, Olive mual i sik khit tak ciangin ah kum tul manna a kipat ma deuh in ah the preparation of the millennial kingdom a kici. Tua kum tul manna a kipatna dingin ah kiginkholhna cihte a kikal ah a om ding cihna hi. Thawhkikna hi ci et to ding hi hang. Rapture ah kua teng hong tho ding hiam cih leh Pentecost pawi AD 33 kim pawlpi a din cil a kipan a si mi siangtho khempeuh, Stephen te, James te, Peter, Paul, mi siangtho khempeuh hong tho ding a, a nungta lai eite i hih leh i nuntak laitak Jesu hong pai a leh mitphet kal sungin ah a si thei pumpi, si thei lo pumpi in hong kilaih ding a, i nuntakna i taksa kha khempeuh, i taksa khempeuh kha pumpi tawh hong kilaih ding hi. Tua pen rapture thawhkikna mailamah a masa pen hi ding hi. Tua pen Israel hua Adam hun ahi zongin, Noah hun ahi zongin, Abraham, Moses te tua hun ah hong tho nai lo ding hi. Ahi zong hih second coming, Olive mual sikna ah Adam khang panin Noah, Abraham, Jacob, Moses, Aaron, David, Isaiah, Malachi te, Tuiphumpa Johan te cih bang ahi zongin ah mi siangtho khempeuh gimna lianpi hun sunga ngawngtanna tawh gupna ngahte ahi zongin ah tua mi siangtho khempeuh mah amau a vekin hong thoto ding a, Jesu tawh kum 1000 sung a mangkhawm ding hi. A dang misite ahih leh tho nai lo in ah hih thawhkikna pen thawhkikna masa hi a, hih thawhkikna masa ah a kihel mite mi hampha mahmah hi hi ci-in ah Mangmuhna a lian 20 a neu 4, 5, 6 sungah kigelh hi. Tua ahih manin ah Adam khang a Kainate ahi zongin, Noah khang a migilote gupngah lo kha khempeuh mah kum 1000 a bei masiah hong tho lo ding uh hi. Tua leh a banah bang gen nuam i hiam cih leh, the day of the Lord. Mei hong mit vat in ah Kawlgam vai zawzen in ah tua sung khuahun hong hi vatvat ahih manin ah kitheisiam ni in ah hong maisak un la, tu in ah a banah zom kik ding hi hang, lungdam hi. Jesu tawh vantung mite tawh pawlpi hun a mi siangtho khempeuhte tawh Olive mual siksuk in ah Jesu in a sik hun a mun koi teng sik ding hiam cih leh Olive mual siksuk ding hi. Bang hun hi ding? A hun pen Daniel nipi kal 70 a cinna a beina hi ding hi. Kua teng tonpih ding, na gensa mah bang pawlpi mi siangthote le vantung mite tonpih ding hi. Bang sem ding in ah second coming kipaisuk hiam cih leh i sep ding nambat khatna ah Armageddon galpi beisak ding, Israel-te gal huh ding. A nihna ah Satan pen kum 1000 sung taw nei lo kuampi sungah, bottomless pit a kici, taw a nei lo kia, kia, kia kum 1000 sung a kia ding in ah Satan tungah thukhen ding in ah kipaisuk ding hi. Tua khit tak ciangin ah Khazih tawh, Khazih mopawi le Khazih tawh nitak an nekkhopna nei dingin a kipaisuk ding zong ahi hi. Tua tak ciangin a kamsang zuaute le sapite meilipi sungah direct in ah khia dingin ah a kipaisuk hi a, a khial vantung mite nangawn zong a vek un ah meilipi sungah, helkhuk sungah a khetin a kipaisuk ahi hi. Dena i gensa mah bangin Adam khang panin ah mi siangtho khempeuh thawhkikna hi a, mi siangthote thawhkikna a masa pen zong kici in ah, thawhkikna lakah a masa pen zong kici in ah, bang hangah a masa pen kici hiam cih leh, rapture i cih pen Israel-te i time ah, Israel-te i mangmuhna ah kihel kha lo a thusim hi i cih mah bangin ah, hiah thawhkikna masa a kicih pen tua hang hi. Second coming in ah maitang nih nei hi, rapture le revelation i cihna zong tua hang zong hi pah hi. Tua hi leh a banah gento samsam ni in ah, mopawi, mopawi, Khazih mopawi cih genkhawm ding hi hang. Jerusalem ah Jesu tawh, a mi siangthote tawh, Adam khang pana mi siangtho khempeuh mah hong thoto. Ei pawlpi huna mi siangtho khempeuh, Jesu tawh Adam hun pana gupna a ngah kha khempeuh Jesu tawh omkhawm. Koi munah? A phualpi pen Jerusalem hi zaw deuh in ah. Tua khit tak ciangin ah Armageddon galpi ah, Armageddon galpi koi ah kido ding, a phualpi ding pen Jerusalem kim, dena Armageddon, Megidon. Hi pha deuh in ah Jerusalem um cih ding uh ahih manin ah, leitungah tua galpi hangah a si lo hon khat om ding uh ahih manin ah, Israel mi khempeuh hotkhiatna ngah ding e cih mah bangin a nungta lai Israel mi khempeuh zong hotkhiatna ngah ding a, tua khit tak ciangin ah leitung Armageddon galpi a si lo khempeuh mah kum 1000 manna taksa hi, i mawhna, amau a taksa uh bangmah kilaih tuan lo in ah, a si thei lo pumpi in kilaih tuan lo in ah taksa pumpi mah tawh hih leitungah nungta lai ding uh hi. Tua ahih manin ah kum 1000 manna ukna kipan suak lo in ah, khatna mopawi om ding hi. Bang mopawi om ding? Khazih tuuno mopawi mate. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 19, a neu 6 panin ah 10, a neu 20. Mate a lian 25, a neu 1 pan 14. Hih teng i et tak ciangin ah mopawi nasia takin ah om ding hi, ci ahi hi. Hih mopawi hun sungin ah dena Lai Siangtho mun pen ka gen khelh hi in cin, Mate lian 22, a neu 1 pan 14 hi zaw hi maw, sorry. Hih mopawi ah a hun pen bang hun hi ding? Second coming, Olive mual i siksuk khit cianga hi ding hi. A mun koi teng hi ding? Jerusalem hi kha thei ding hi. I mopa ding kua? Jesu ahi hi. Jesu zong kici, Khazih zong kici, tuuno zong kici, a yang mi khat bek mate. I mo taktak ding, monu ding kua hiam cih leh pawlpi sunga mi siangthote hi citciat hi. Pawlpi sunga mi siangthote pen ama zi ding hi ngiat in ah, i mo liah ding ci ni aw, tulai dan ah mopawi picing ding ahih ciang mo liah ding kua teng hiam cih leh, gimna lianpi hun sunga gupna a ngah kha teng pen bel mo liah ding hi citciat ahi ve. Bang hanga in tua ci thei? Hih mite in ah Mosi la le tuuno la sa thei uh hi. Mopawi tanu ding, an khong a na hawm ziahziah ding, mopawi tanu ding kuate hiam cih leh Adam khang panin ah gupna a ngah kha khempeuh pen i mopawi tanu ding ahi hi. Mopawi sim dingte ci ahi ve maw? Mopawi ah a mo zong om, mopa om, monu om, moliah om, a tanu om kei. Mopawi sim dingte kuate hiam cih leh, Mate lian 22, a neu 1 panin a 14 i sim tak ciangin ah, tua lamkim lampam ate hong sam unla, a vekin hong kai lel un, a cihte kuate hiam cih leh, mopawi a sem dingte pen leitunga Armageddon galpi hun sunga taksa a si lo, galpi sunga a si lo taksa tawh a nungta laite in ah mopawi hong sem ding uh hi. Zawl aw, mopuan nei loin bang hangin hong pai thei na hi hiam? A cihte, a cihpa kuate hong hi zaw deuh ding hiam cih leh, sapite, kamsang zuau theite a genna hi a, tuate ahih leh hell khuk sungah direct in ah sawnsuk in ah Pasian hehna thuak ding uh hi. Mangmuhna a lian 19, a neu 20, 21. Tua ahih manin ah hih mopawi pen nasia lua mahmah ding ahih manin ah, mopawi masa penpen bel a detail in ah, a vek khempeuh in ah a kigen, a kigelh loh hangin ah, Adam le Evi Pasian amaute thupha pia in ah, leitungah pung un mate, hoihtakin ah thupha pia hi, leitungah ukna aana nei un ci-in ah, ei phuisam dan le Pasian phuisam dan kibang het lo ci bo. Pasian thupha pia hi, mopawi bawlsak ci ni aw, a kammal dang khat ngaihsun ni ci leng. Jesu in ah nasepna a kipat cilna lamdang a masa penpen a bawl pen Kana khua a mopawi ah lenggahzu a beih tak ciangin ah tui panin ah lenggahzu piangsak hi. A masa penpen na lamdang mopawi ah bawl hi. Tua mopawi an nasia taka a kilui ding pen nitak an, Khazih le amah a um mite nitak an nekkhopna zong ci hi. Jesu a kilehhek ding nitak in ah, tua ni pen Paisan Pawi ni hi in ah, hih pen kong pai kik ma dong note tawh nitak an kong nekhawm nawn kei ding hi. A nunung, the Last Supper, a nunung no tawh nitak an kong nekkhopna hi, ci hi. Jesu si kivui tho kik in ah a nungzuite kilang kawikawi hi napi in, nitak an khatvei zong nekkhawmpih lo in ah, ahi zong zing an khatvei bel nekhawm uh hi. Peter le James, Johan ten nga bengin a om laitakin ah, Jesu thakhat thu in hong kilang in ah, naute aw, sanggamte aw, ngasa na man uh hiam ci. Peter in dawng hi, zan thapai ka bet uh hang ka man kei uh hi ci. Ngasa man het lo, zan thapai benga man het lo kim lai. Jesu in ah ama mat ahi tam maw? Hong pai un la, hiah zing an nekhawm ding hi hang ci in ah, zing an nekpih a nitak an ahih leh, ni 40 a kilak hun sungin ah a nekkhopna Lai Siangtho kimu lo in ah, nitak an nekkhawmpih masak penpen ah Jesu si kivui van kah khit tak ciangin ah mopawi bawlna tua ankuang pen nitak an nekkhopna kici hi. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh ahi zongin kum 1000 manna, kum 1000 man, kum 1000 sung Jesu in ukna aana a neih ding tak ciangin ah preparation, kiginkholhna, Jerusalem ah biakinnpi lam ding Ezekiel Lai Siangtho sunga Ezekiel a lian 37, Ezekiel a lian 40 pan a lian 44 kikal sunga biakinnpi a kilamdan zia dingte ka mu hi a cih tua teng khempeuh mah tangtung dinga tua pen hih, Daniel a lian 12 a neu 11, 12na sunga ni 1000 le ni 300 le ni 35 i gen tak ciangin ah ni 75 a val sungah Pasian in ah a lamdang takin ah mopawite ahi zongin, nitak an ahi zongin, tua khit tak ciangin ah Satan, tua nei lo kuampi sungah khiat hunte ahi zongin ah, tua tak ciangin ah kamsang zuaute, sapite ahi zongin, dawi gilote, hell khuk sungah khiat ahi zongin, biakinnpi a kilamnate ahi zongin ah hih hun sung sawt zong hi kha thei ding hi. Topa in ah thuman thutak thei ding hi. Tua hi leh Jesu pen vangliatna tawh leitungah hong tuaksuk in ah Israel mite tungah den a gensa mah bangin ah Abraham tungah a kamciamna ahi zongin, David tawh a kamciamnate tangtungsak in ah Israelte suahtakna, galte khut sung pan suahtakna pia in ah gam cidamna pia in ah, tua khit tak ciangin ah Hih ci zaw deuh leh cih om nawn lo a, Jesu in ah leitungah hong uk tak ciangin ah Kumpi Solomon i uk hun sung kum 40 sung sinsen galdo het lo in ah a om theihna, tua pen Jesu in ah kum 1000 sung hong ukna ding zong etsakna zong hi in ah, a taktakin Joshua te hun, Mosi, Joshua te hun ahi zongin ah, Thukhente hun ahi zongin, Saul hun ahi zong, David hun sungah Israel ten gal a do den hi napi in, tua galdo hun a bei het lo sung panin ah Kumpi Solomon sep tak ciangin ah kilemna hong om thei zen hi. Tua mah bangin Armageddon galpi, leitungah pulnatna ahi zongin nuclear galpi hangin natna satna tampi tak a om ding kim lai. Jesu in kumpi hong sep tak ciangin ah kum 1000 sung a lamdang mahmah, leitungah khuahun hong hoih mahmah kik ding a, khansauna ahi zongin, cidamna ahi zongin, lungnopnate om ding a, tuate gen ding hi hang. Zekhariah a lian 14 a neu 9, 10 i sim tak ciangin ah, tua ni tak ciangin Topa pen leitung khempeuh ah kumpi hi ding a, min khat bek tawh kithei ta ding hi ci hi. Lai Siangtho Lui sungah Pasian in ah min hau peuhmah hi. Mihingte in ah hong damsak Pasian, ka gualzawhna Pasian, hong kem Pasian, amau i lunggulhna khat peuhpeuh tawh Pasian a min vawh ziauziau hi. Jehovah Shalom, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Tsidkenu. A tuamtuam min hau mahmah hi ve maw. Tua lo, combine ahi lote nangawn zong, El Shaddai, El Eloha, El Olam, Elohim, Yahweh, cih ahi zongin ah min tampi tak, Adonai cihte ahi zongin ah Pasian i lawhna min tampi tak om hi. Ahi zongin tua Topa pen leitungah kumpi in hong pai tak ciangin ah amah bek Topa ahi lam kithei ding a, min khat bek tawh kisam ta ding hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Hih kum 1000 hun sungah gupngah khate tawh Topa in ukkhawm ding hi. Mangmuhna a lian 20 a neu 6. Ei gupngah khate pen Jesu mah tawh kibangin ah kha pumpi lah tawh om thei, leitung taksa tawh a nungta lai mite muh ding lah om thei. I ut leh vantungah kahto in, i ut leh Jesu tawh leitungah ukkhawm in ah Jacob kahlei a kici. Jacob pen a ihmut kal in ah Bethel ah mangmu in ah tua a mangmuhna ah kahlei pen van dawn dongin a kikhungto in ah vantung mi a kahto a tuaksuk mu hi ci-in ah Piancil sungah i muh mah bangin ah kum 1000 hun tak ciangin ah i ut a leh leitungah Jesu tawh ukkhawm in ah, i ut a leh vantungah kahto theihna hun pha ngah ta ding i hi a, tua hun pen nakpi takin ah nuam mahmah ding hi. Tua bek tham lo in ah rapture i kahto a kipanin ah ei pen kha pumpi tawh, vangliatna pumpi tawh om hi ta. I manin ah ei a dingin ah ni tum nawn lo, zan cihte zong om nawn lo in ah Jesu ah i tawlngakna, Jesu ah Sabbath. Jesu pen keimah in ah Sabbath ukpa ka hi hi, Sabbath i Topa ka hi a cih mah bangin ah rapture i kahto tak ciang ei in sun le zan 24 hours, leitung 24 hours kisam nawn lo in ah Jesu tawh tawlnga khawm in ah Jesu ah a tawlnga dingte i hi hi. A lamdang mahmah Isaiah Lai Siangtho lian 65 a neu 18 pan 25 ahi zongin ah, Mangmuhna a lian 20 a neu 4 pan 6 ahi zongin, Zekhariah lian 14 a neu 9 pan 12 a tangtun hun sung ahi a, hih hun sungin ah Judah le Israel kigawm kik ding. 21 pan 25. Mika Lai Siangtho a lian 4 a neu 24. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 20 a neu 4 pan 6. Jeremiah a lian 31 a neu 30, a neu 29 pan 30. Ezekiel Lai Siangtho a lian 47 a neu 22. Zekhariah a lian 10 a neu 8. Zephaniah a lian 3 a neu 19. Tuate sung panin ah Isaiah Lai Siangtho a lian 65 a neu 18 pan 15 i si et kik pak lehang. Tua hun tak ciangin ah mihingte kum pen singkung kum tawh kibang ding a, kum tampipi kinungta ding hi. A si om a leh naungek si pen kum 100 hi ding hi ci. Kum 100 pen naungek si a kituat ding ci. Kum 100 naungek bel na sia veve in tem a tawh. Tua tak ciangin ah tua ni ciang gulpite le naupangte omkhawm ding a, keivomte le tuunote omkhawm ding a, bangmah kicih lo ding hi. Bang hangin tu hun in ah gamsa le gamsa kido a, gamsate mihingte in kilau a, mihing le mihing bang hang kido a, haksatna hih zah taka om hiam cih leh Satan le a pawlte leitungah na sem omna hang hi. Ang hih hun tak ciangin ah Satan pen tua nei lo kuampi sungah kikhia in ah, dawite meilipi sungah kikhia in, leitungah dawi om nawn loin Jesu uk hun ahih manin ah, Adam khang hun lai mah bangin ah i kumte pen a kum tul kum tul phial mah in ah, kum 900, kum 900 le kum 30, leitunga a kum tam penpen kum 900 le kum 69 Methuselah. Tuate hun lai mah bangin ah leitung hun hoih kik ding a, kidam sawt kik ding hi. Jesu i ukna hun sung ahihna hang hi. Ahi zong sihna om thei lai a, naupang site kum 100 hi ding a kicih pen bang hiam cih leh kuate si ding? Nang le kei, mi siangtho a om khinsa, kha pumpi a om khinsate kisi thei nawn lo ding a. Ahi zongin ah Armageddon galpi a second coming a, Olive mual i sihsuk tak ciang a, leitung taksa tawh a si nai lo tua mite pen si thei lai in ah om ding uh hi. Tua leh kum 1000 sung a bei ding uh hi ta ci ni. Satan pen kum 1000 sung tua nei lo kuampi sungah a khiatna panin ah tawmvei kisuaktasak ding hi ci. Pasian pen lungduaisa peuhmah ing. A hua hun pek pan hell khut sung na koihsuk ziau lai ding napi in tawmvei suaktasak kik leuleu. Amah Pasian bel ei cian piak theih hi loin ama thu bek mah thu a sa hi in. Jacob ka it a, Esau ka mudah hi cin. Bang hanga Pasian pipi a khat mudah khat it na hiam? Kuaman kidong thei lo e. Ama thu thu hi lel in ah, ama deihdan a na sem hi mawk in. Tua ciangah ama thu i man mai pen ei ding zong hoih ci mai ni. Satan pen tua nei lo kuampi ama thongkiatna pan hong suah taktak ciangin ah, leitunga mi tampi tak hong khem kik dingin ama nungzui pen tuipi gei-a seh ding a zah in ah tam kik in ah nungzui tampi tak hong ngah man ding hi ci hi. Tua Satan i khem zawh kik dingte kuate hiam cih leh den a i gensa mah bangin ah Armageddon galpi a a si lo, taksa pumpi tawh kum 1000 manna a lut mite, taksa nuntakna tawh mawh thei lai, suan le khak, zi le tate a nei thei laite hong khem kik ding a, tuipi gei-a seh ding a zah in ah nungzui hau kik ding hi ci hi. Tua tak ciangin ah tua ama i kaihkhop a nungzui khempeuh mah tawh hong pai in ah Jerusalem Jesu i kumpi huang a omna mun hong um ci-in ah hong do sawm ding hi ci. Tua pen galpi nasia tak in ah om a, tua pen bang galpi kici hiam cih leh Gog le Magog galpi kici hi. Ezekiel sungah zong om in ah a detail in ah i gen man kei ding a hun. Leitung khempeuh a vekin kuangsak hi, leitung khempeuh a beisak hi, ci hi. Tua hi leh tua en Jesu tawh leitungah ukna aana nei khawm inah, hih laitakinah tua leitung khempeuh kuang a leh ei din lauhuaina om ding hiam? Om lo ding hi. Bang hang? Dena i cih mah bangin ei kha pumpi tawh om khin ta ahih maninah vantung i ut a leh vantungah om to thei-in Jesu tawh om khawm i hih maninah ei a din lauhuai bangmah om lo ding hi. Tuu le keel khenna, ahih kei leh a lian a kangto khawm thukhenna gen to ding hi hang. Satan guallelhna ngah khin, Satan le leitung pawlpi mi siangthote hi phadeuh diak hi. Mangmuhna a lian 20 a neu 12 bina i sim tak ciangah a dang laibu zong kilem a ci hi. A dang laibu kilem a ci-in ah tua a dang laibu a kici pen Pasian laibu nam thum nei hi leh kilawm ahi ve. Nuntakna laibu khatna. A nihna tuuno laibu, tuuno laibu zong nuntakna laibu mah hi veve napi-in a min tuuno laibu kici sese. A dang khat A veilamate kiangah ka gilkial laitakin ah an nong pia kei uh hi. Nikten puansilh ka neih loh laitakin ah nong pia kei uh hi. Thong sungah ka om laitakin ah nong veh kei uh hi. Nong awlmawh kei uh hi, ci mate. Mate a lian 7:20na bang ci hiam cih leh, tua ni tak ciangin ah, Topa aw, Topa aw, nangma min tawh na lamdang ka bawl uh hi. Nangma min tawh dawi ka hawlkhia uh hi. Nangma min tawh cina ka damsak uh hi, hong ci ding uh a, ahi zongin siatna bawl mi tawh ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi. Note kong thei ngei kei, ka ci ding hi. Ahi zong tua mite in ah amau kisak theih mahmahna a tuamtuam, na lamdang bawlna ahi zongin, cina damsakna ahi zong, dawi hawlkhiatnate ahi zongin ah a gen uh hang a gen khak loh citciat pen, Topa Jesu aw, nangma min tawh ka tuiphum uh hi cih gen kha lo citciat hi. Jesu in ama min gum peuhmah ahih cianga. Ahi zongin a langkhat leuleute kiang bang ci hiam cih leh, ka gilkial laitakin ah ci mate, tun hiah, kel, tuute kianga thukhenna. Korin nihna a lian 5 a neu 10, Mate lian 25 a neu 31 pan 40, a neu 46 bina i sim tak ciangin ah, Korin nihna a lian 5 a neu 10na, eite khempeuh in ci, sawltak Paul uh amah zong kihel, a laikhak mite, thu-um mite zong kihel. Eite khempeuh in ah Khazih tokhom mai-ah thukhenna thuak ding i pai ding hi ci. Khazih tokhom mai-ah thukhenna le a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna pen kibang lo hi. A mun zong kibang lo, a hun zong kibang lo hi. Tokhom kang mai-ah thukhenna pen Gog le Magog galpi khit, kum 1000 manna a bei khit tak ciangin ah Gog le Magog galpi khit hi a. Ahi zongin ah vanah thaman hawmna i cihcih, tua tuute tungah thukhenna i cih pen Korin nihna a lian 5 a neu 10 pen rapture khit hi in ah, second coming, Revelation kikal, nipi kal 70 a cinna vantunga thupiang ding ahi hi. Michael le a pawlte in mil Satan tawh kido dingin tua hun sungah ei thaman hawm in ah om ding hi hang. Bang thaman teng kihawm ding Lai Siangtho sung kigen hiam cih leh, Korin masa lian 9 a neu 25na, a kisia thei lo lukhu a ngah ding pawlkhat om ding hi ci hi. Lungdamna lukhu, Thessalonika masa a lian 2 a neu 19, a kisia thei lo lukhu, lungdamna lukhu. Tua tak ciangin ah Timote nihna a lian 4 a neu 8na ah dikna hanga pahtawina lukhu. James a lian 1 a neu 22na ah nuntakna lukhu. Peter masa a lian 5 a neu 4na ah minthanna lukhu. Minthanna lukhu. Lukhute kibang lo. Bang hanga kibang lo? Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 8, 9 te i sim tak ciangin ah Kha Siangtho letsong pawlpi kepna ding, pawlpi cidamna ding le pawlpi a khantohna dinga Kha Siangtho letsong kibang lo ahi maw. Sawltak za om, thuhilh za om, evangelist za om, pastor za om, kamsang za om ahi ve, nam nga. Tua mah bangin ah hihte tungtawnin ah thaman a kipia hileh kilawm hi. Pastor citak mahmah, bang hanga pastor kuate citak? Pawlpi sungah a hat penpen tawh tonkhawm thei, a hat lo penpen tawh tonkhawm thei, a lawp penpente tawh zong kikhawl thei, a lawp lo penpen, ci mai ni aw, zu nene a kikhawm ngei lote nangawn zong tuate tawh damtaka tonkhawm thei. Lungduai takin ah, lungduai hunah lungduai. Ang lungduai ci hanga lungduai bek a neih leh pastor kifit hi lo leuleu. Na pawlpi, na pulpit ah thuman ahi lo. Sawltakte upna tawh kibang lo hong gen om a leh thakhat thu-a na kaihkhiat ngam ding hi, pastor kifit khat in ah. Lungduai bek tawh kingah lo. A hun a cin ciang zong lungtom zong hoih hi. Hangsan hoih hi. Pastor kifit pen i pawlpi ah thuman thutak tawh i kimakaih theihna ding. Ahi zongin pawlpi mite ahih leh a hat pen ahi zong a hat lo pen tawh tonkhawm thei ding. Tua mite minthanna lukhu, crown of glory ngah ding i ci hi. Missionary kuan in ah bangzah tak hong kisimmawh phial mah ta se leh, haksatna tuamtuam tawh hong kibawlsia phial mah ta se leh, thuak zo. Tua pan thu a gen sim in ah, pawlpi khawngah amah pawlpi kem hi lo photphot ahih manin ah, thu a gen sim bang ci ding? Mission a vei lo pawlpi peuhmah si hi. Ama veina bek bulphuhte ta in ah pawlpi khawng le mun khempeuh hong gen ding hi. Tua a gen ding ngiat a Topa'n a zat hi in ah, pawlpi kem ding a zat ahi lo ahih manin ah, tua pa i gen ding pen a tamzaw pen lungdamna thubucing a gen ding hi lel hi. Ama gen loh ding a gen leh a fawl hi ta. Evangelist te thugen ding bang, lungdamna thubucing gen ding, hih in gupkhiatna ahi hi. Hangsan taka gen ding. Nang evangelist hi in ah, gam thu khawng peuh, pawlpi kimakaihna khawng, bylaw khawng peuh na gengen leh a fawl den hi lel. Evangelist ten lungdamna thu bucing hangsan taka gen ding ahi hi. Tuate i ngah ding omsuk deuhdeuh hi. Ahih leh vanah khitui, tears in heaven. Mangmuhna lian 21 a neu 3, 7, tua tawm khat gen nuam hi hang. Ei kha pumpi tawh kilaih khinta. A si thei pumpi pen a si thei lo pumpi tawh kilaih khinta. A muat thei pumpi pen a muat thei lo pumpi tawh kilaih khinta. Vangliatna pumpi tawh kilaih khin. Ahi hang bang hangin ah vantungah khitui cih kigen hiam cih leh, vantung thute zongin ah Pasian thute pen leitung kammal tawh a kigen hi a, vantung thute pen leitung kammal tawh a kigelh ahi hi. Tua ahih manin ah vantung nopna ding khempeuh ahi zongin, ahih kei leh hell nop lohna ding khempeuh pen vantung kammal tawh kigelh lo in ah, ei mihing kammal tawh kigelh ahih manin ah, ei mittui taktak zong hi kha thei. Ahih kei leh a dahhuai mahmah, hun tomno sung, hun bangzah hun, Siate, siapite in ah phal in ah, ka gei-a ka lawmpa khat in pakkual khat zong hong ngah mahmah lo. Ko a dang teng in ah ngah ngeingai sang, aman khat mahmah zong ngah lo in, kei a tawm hawm ka piak leh aman zong nuamsa tuan lo, ken zong nuamsa tuan lo. Thaman hawm tak ciangin ah, thaman a ngah het lo vantung gam bel tung liailiai sam. Thaman a ngah het lo pawlkhat om ding hi. Tuate in ah ka laisai Jesu a dingin ah bang hang ka hun zang lo ka hi hiam? Jesu a dingin bang hangin ah ken ka gen thei lo, a gen theite bang hangin panpih lo ka hiam, sawl lo ka hiam? Cih nakpi takin ah leitung i nuntak lai hun sunga Topa ding na i sepna tawmsak luatna, Jesu a dinga a tamzaw kipiak nopna lungsim, Jesu a dinga mihoih hihna lungsim nakpi taka neihna. Ahih kei leh i nuntak lai hun sunga mawhna tampi takin bawlkha in, Pasian hong maisak zel sam. Tua teng khempeuh i mai-ah ei mahmah in i muh tak ciangin ah, aw, Topa nangmah nong hehpihna hang vantung gam a tung liailiai kei ve maw? Thaman ka ngah loh ding mah hi. Topa nang mawh kei ci a khiakhialhna mah hi ci-in ah, hun tomno bangzah sung hiam khat pen nakpi taka i nuntakna hun luisa kiphawk kik theihna khat om dinga, i zi i ta, i pipu Abraham, Paul, Peter cihte a kipan mi siangtho, nang tua hi ci ei, ci-a theihtheihna, leitung vai-a theihtheihna hun tomno khat sung om dinga. Ahi zongin Mangmuhna lian 21 a neu 3, 7 i sim tak ciangin ah, Jesu in amaute i mittui panin, amaute mit pan mittuite nulsiangsak dinga, tua ni, tua hun a kipanin ah dahna, kahna, lunglen, khuangaihna cihte om nawn lo ding hi. Tua hun a bei khit tak ciangin ah, Jesu pen i pasal ahihna, Jesu pen i kumpi ahihna, Jesu pen a Jesu tungah nakpi taka lungdamna, Jesu pen i Pasian ahi lungdamna, Jesu i pasal lungdamna lianpi om dinga, i lungkimna khempeuh Jesu tungah bucing takin om dinga, amah tawh maitang kituah in i om tak ciangin ah, a kicing in ah i mu ding hi a cih hun hong tung ding hi. Van thak le lei thak hun cih gen to ding hi hang. Tuu le keel thukhenna manta. Pasian in bang ci hiam cih leh, Johan in ah, a lui na khempeuh, tua i muhna khempeuh a vekin ah beimang in ah a thak, Pasian na khempeuh a thak a bawl hi. Van neu 6. Hebru Lai Siangtho lian 12, 26, 28. Tuipi om nawn lo ding hi ci, tua ei i tuipi om nawn lo ding hi ci. Mangmuhna a lian 21 neu 1. Mawhna gui le hiang om nawn ngiat lo ding hi. Mawhna cih lim om nawn lo ding. Mawh neite kikholhkhop nai lo i cia. Hell ah bel om ven cin. Migilo teng kikaihkhop nai cianga. Mangmuhna a lian 21 neu 4. Sihna Mangmuhna 21:17. Hamsiatna om nawn lo ding. Khat le khat kikalah kikam paukhelhna, kihokhelhna cihte om lo dingah nakpi takin ah nuam mahmah ding hi. Sun le zan cih zong om nawn lo ding hi. 24 hours om nawn lo ding. Ka gensa mah bangin ah leitungah Pasian Israel mite Sabbath a na tansak pen, hih 24 hours, nai 24 a tansak pen, vantunga Sabbath tawlngakna etsakna hi a, thupi mahmah hi. Ahi zong nang a mi siangtho, hih pawlpi hun sunga hehpihna a ngah mite pen i hamphat dan cia, tua Jesu pen i Sabbath hong hi in ah, i tawlngakna hong hi in ah, amah ah i tawlngak tak ciangin ah 24 hours hi nawn lo, eon a kici. Tawntung tawntung ah amah tawh tawlnga khawm ding hi hang. A om dingte, vanthak le leithak a om dingte, Israel minam 12 le nungzuipite 12te min kigelh ding hi ci ciat ahi ve. En bel mi siangtho min cin, i min ah Peter khawng ci mate, Andrew khawng ci, Thomas khawng ci. A min nei taktakte min bek huate kigelh ding. Nang Thomas na ci le bel, nang i Thomas min bel kigelh kha tuan lo ding dan hi. A min nei taktakte min bek kigelh ding. Nihna, vanthak le leithak om ding mate, dena om ding ti lak a i gen hi na. Isaiah Lai Siangtho lian 51 a neu 6, Mangmuhna lian 21 a neu 1, Mangmuhna lian 22 a neu 6 ciangah kimu hi. A kicing mahmah mun golpi hi ding hi. A vek khempeuh a biakinn i cih tak cianga bel amah, tun hih khuapi sungah biakinn khat kibawl in cih danin, a tua danin lo in i omna khempeuh a biakinn hi ta mai, amah tawh omna mun gol mahmah khat hi ding hi. 21:16 Mangmuhna. Suang manpha namkim a kiphahna khuapi hi ding hi ci. Suang manpha tualah a nungta ding hi ta hi hang. Suang manpha tawh kibawl a kihong den kongpi 12 om ding hi ci hi. Kihong tawntung. Pasian vangliatna tawh kidim mun nuam mahmah hi ding hi. Mangmuhna lian 21 a neu 11, 23. Gunpi nuam om ding hi ci. Gunpi khat om ding hi ci baw. Tua gunpi pen nuntakna gun hi ding hi ci. Damna singkung om ding hi ci. Tua tengah singkung a om khempeuh pen bel huihpi a nun cianga hong pukin inn khawng hong delh cih dan nam om lo ding e. A om sunsunte nuntakna singkung hi ding hi. Mangmuhna lian 22 a neu 2. Pasian tokhom om ding hi, tokhom khat om ding a, tua pen Pasian tokhom hi ding hi. Mangmuhna. I ci a, gupkhiatna, tu laitakin ah i san theih a leh hih vanthak le leitak a om ding i hi hi. A tawpna ah Pasian in ah leitung piancil, leitung a bawlcil, mihingte a bawlcil a kipanin ah kum 1000 man a bei dongin ah hunbi nei hi. Hun a khen a khen a khen hi. Adam hun le Noah hun a gupkhiatna kibang lo hi. A yang gupkhiatna a pia Pasian khat bek mah hi. A vek khempeuh in ah amau hun ah upna vive mah tawh a nungta uh hi. Upna nei lo kuamah om lo hi. A yang upna tawh vantung gam kitung lo a, upna tawh maipha kimu lo a, bangci up cih kisam hi. Adam in ah Pasian um hi. Noah in Pasian um hi. Abraham hun tak ciangin ah gupkhiatna hun kibang nawn lo in ah vun at ding, Pasian lahna gamah pai ding ci ahi. Mosi hun tak ciangin ah vun atna kizom suak in ah thukham 10 tawh Mosi le Israel mite Pasian a kizopna hi a, Adam hun ah kizang ngei lo gupkhiatna ahi hi. Hih mite in ah Hebru Lai Siangtho lian 11na sung a gen mah bangin ah upna vive, upna vive tawh Pasian a um uh hi a, ahi zong bangci up cih om hi. Abraham in Pasian um ahih manin ah a vun at hi. Mosi in Pasian um ahih manin ah thukham 10te hoihtakin ah zui hi. Noah in ah Pasian um ahih manin ah teenbaw bawl hi. Tu hun in ah um peuh leng gupna kingah ding na cih leh na khial mahmah ding hi, ka khial mahmah ding hi. Tu hun ah i up ding bang, gupna i ngah ding upna bang hiam? Jesu pen nangma Pasian, keima Pasian, i Honpa, i Gumpa, i Tanpa, i Messiah dingin sangin, a sihna pen keima mawhna in that kha hi, keima khialhna in that kha hi, ama sihna pen keima mawhna hang hi. Mimawhte tan ding hong paina, tua mimawhte lakah kei zong ka pa hi. I cih khit tak ciangin ah i mawhna in that ahih leh i mawhna i kisik kik kul hi. Na mawhna in Jesu that kha a, ka mawhna tang Jesu si ci um ka hih manin ah ka mawhna kisik kikin, Topa Jesu aw, tua kipan nang that, nang thahna mawhna pan ka kipelh theihna dingin ah bangci gamtat ding ka hiam? Midang dong kei in. Tuiphumpa Johan dong kei in. Isaiah dong kei in. Mosi dong kei in. Kua dong ding? Jesu in ah vantung gam lut theihna dingah tawhtang kong honna a piak Peter dong lecin Jesu thu na zui khial kei ding hi. Ka zui khial kei, ka zui khial kei ding hi. Peter in bang ci? Israel mite Jesu telkhial a, a thahna uh, a mawhna uh kisik kik in ah mawhna lian lua mahmah kisa in, bangci gamtat ding ka hiam, hih mawhna tawh bangci kipelh ding ka hiam, a cih tak ciangin ah Peter in, na mawhna kisik kik unla, na mawhna hong kimaisak theihna dingin Jesu min tawh kituiphum un, tua bangin na hih uh leh Pasian piak khong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Hih pen note, na tate le gamlapi a om Pasian sapsa mi khempeuh a ding ci ahih manin ah, ute naute aw, na pawlpi ahi zong, ka pawlpi ahi zongin, bang thu bang la hong hilh zongin tuate a thupi hi lo a, nang le kei vantung gam tung nuam i hih manin ah i mawhna kisik kikin, Jesu Honpa Gumpa in sangin, Jesu Pasian in sangin, Jesu Tanpa dingin sangin, Topa nangmah kong thahkhakna, Calvary singlamteh tung na sihna pen keima mawhna hang hi ci-in ah kisik kikin ah Jesu min tawh kituiphum ding hi hang. Tua leh Pasian piak khong Kha Siangtho ngah in ah vanthak le leithak, ama hong kamciam vantung gam ngah dingte i hihna tuni takin ah i gen phapha nuam hi. Bangzah tak upna i nei zongin ah a hun zui gupkhiatna i mat khak kei leh a ki-umkhial hi mai hi. Khualzin ding khat, Tedim panin ah Kawlpi pai ding khat pen, na mawtaw Tonzang lam a pai khat na zuih khak leh, bangzah takin Kawlpi pai ding upna lianpi na nei zongin Kawlpi tung ngei lo ding hi teh. Kawlpi lam a pai mawtaw na zuih kul hi. Tua mah bangin a ute naute aw, gupkhiatna ngahna cih pen up tentanna hi lo hi. I upna a gol mahmah man hi lo hi. A neu mahmah man zong hi tuan lo hi. Upna a neite lakah kua upna khauh pai pen hiam cih leh, sanggam Judaism-te, Israel-te upna i phak ding hi dek suai lo hi. Sanggam Muslim-te a upna hang un ah si ngam uh hi. Kipumpiak ngam uh hi. Bom tawh kat ding nangawn kizo uh hi. Hindute tua bangmah hi. A upna hang un ah meitung nangawn a pai ding zong kizo uh hi. Ahi zong ute naute aw, i up mahmah manin a gupna kingah hi lo hi. I up tentan man gupna kingah hi lo a, i uppa Jesu thuman thutak ama thukhun i zuihna hangin ah gupna a kingah ahi zaw hi. Note in kei hong zui le uh cin ka nungzui na hi ding uh a, hong zui suak le uh cin thuman thutak na thei ding uh a, tua thuman thutak in note hong suaktasak ding hi. The truth shall set you free. Thuman thutak in note hong suaktasak ding hi ci hi. Tua ahih manin ah vantung gam a tung nuamte i hih manin ah ute naute aw, Jesu i thu a hilh sawltakte le i upna kibat dingin ah tuni takin kong deihsak a, tua bek tham loin ah tuni ciang hong tonpih in ah thugenna a ngai mimal khat ciat tungah Jesu hoihna namkim a thakin hong tung ta hen. Maikal ah ninga ni in ah Nashville hun nitak nai 7 pawl mah in ah Pasian thu holimna nei khawm lai ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah thu ngen ding hi hang. Lai Siangtho lem in ah thuman thutak kan in ah Lai Siangtho tang khat bek siksante ta in ah nuntak ding hun hi lo hi. Tua mah ute naute aw, tuni takin ah i gen Jesu Khazih a mi siangthote la dingin ah hong pai takpi ding a, hih leitungah ukna aana nei dingin ah a masa lai-in ah khatvei pai in ah lawhcing lo, tangtung zo lo ahih hang, a nihvei pai in ah leitungah uk dingin ah kum 1000 uk dingin ah hong pai kik ding a, Israel mite tungah Messiah ahihna kilangsak ding hi. Tua hun tak ciangin ah nang le kei amah tawh ukkhawm i hihna ding Topa'n hong deih ahih manin ah i lungsim i ngaihsutna khempeuh Pasian lamah nga in, tha la in, mi tampi takte a puk hun hi. Upna itna mite a kiam hun hi. Ahi zong Jesu a lamen mite adingin ah i lawp mahmah hun ding ahi hi. I genna khempeuh Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Topa aw, nangma thuman thutak a um kha ding le a pom kha dingin Mosi thukham in hong huam zo loin Israel minam suah phot kisam hi phial mah ta se leh, nangmah in Topa nong it a, na sisan bua in leitung a dingin ah khuavak kongpi hong honsak in. Nangma tatkhiatna tawh Topa aw, na itna tawh leitung mi khempeuh Israelte tawh kibangin ah hotkhiatna a ngah thei ding nangma thukhun nong honsak a, tuni tan ciang Topa ka tangko Topa nangma thuman thutakte a za ngai mimal khat ciat tungah nangma Kha Siangtho na hong sem inla, nangma thu hangsan tak le kician takin a pulak thei ding le a pulak zo dingin ah Topa khangno tampi tak khangkhiasak inla, nangma mizatsate na Kha Siangtho tawh a thakin ah dim zel ta in. Bek tham un Topa, a kigensa thute zong, tuni taka thute zongin nangma Kha Siangtho sathau nilh ngiat inla, a za mimal khat ciat a dingin ah a lamdang takin nangmah tawh kinehna, nangmah muhna kongpi suaksak in ci-in lungdam thu ko in, Jesu Khrist nangma min tawh hih thu teng kong ngen uh hi. Amen. Nakpi takin lungdam hi. Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.